Tab tom muab tus nab qa kuam, kuam tas ib ntsis peb yuav ua laj noj na. Tiv tam saib peb ua laj na. Laj nab qa, niam tab tom muab tus nab qa no kam kuam. Nyob pem teb lub tsis no tus muab niag las no coj los tseev tag, muab coj los ci na. Qab heev lub nqaij las ci. Muab cov niag qhaj xyaw tuaj lub tuav tuav tuav, koj twb muab hws txog thiab los? Txog thiab los? Qhov no tub tuab ntshe koj hlais thiab, tub tuab no koj ci siav yeej siav nyuaj xwb. Tab tom muab nqaij las coj los ci, ci kom tau nws. Pav kom ruaj las, koj tsis pav ruaj pliag poob os. Ci kiag siav noj mas ntuj xyaum li, cov qab qab heev lub nqaij las mas yeej swb kiag ci xwb. Ua qe las, qe las ces ci ces noj ces txhim tshaj plaws qab tiag tiag. Tus las no na, muaj yog 18 lub qe kiag, loj dawb paug lub kiag ob nti ntev kiag ob yam ntxim tes. Ncaig liab ploog li no, tab tom ncaig liab ploog no ces muab tus las coj los txhiab kiag rau, txhob tsw nyoos qab heev. Txhiab kiag li no, kaj tias ib pliag ces siav ntag nawb. Thaum li koj ces koj muab txiav koj pliag koj rov txiav ib qho toj es thaum siav li koj txiav tsis laib li los. Ces thaij no mas, thaij no ib pliag ces koj mam txiav ntawd ces ib pliag ces thaum yog siav ces koj mam txiav no. Thib ntxeeg. Sab tom no twb dawb vog li no. Nag hmo tsaus ntuj dhau thaij tsis dai, noj mas nqaij qab ci mas ob tshais qab tiag tiag. Yog nqaij las no, nqaij las nawb, ci tau tej daim li no, kub hnyiab zog me ntsis lawm. Thib no nyob pem teb thiab ces kawg ci ces tsis muaj dab tsi ces kawg li no lauj. Sim noj seb qab li cas, ntxim mas ntshe yuav qab cov phooj ywg. Tus no noj seb qab li cas, noj saib muam, noj seb noj puas qab. Puas qab? Qab tshaj plaws li puas yog? Qab tshaj plaws no.